Kardom, neli kachinghon nei Karbi Anglong arat. Pini kaike ason ilitum success story chethan nam sinang. Ilitum adap vang ilitum ke-enver ason lake Colgate. Kosonsi bangso a-Colgate keplanglo, lapente komat abangphusi labangso a-Colgate keselam chenglo, lapente kopi apotsi alangli company success retlo, ilitum pini apor ilitum chethan nam sinang. Lasi nanglitum jongsi bangso channel along akimi lang pulo tangte, nanglitum kanghon pen nanglitum subscribe vektha, lapente subscribe tang, lapente neli video kelangver atum aphan seme puthot ning aklong pen akiru pilo. Colgate a-founder alangli men William Colgate. Alangli amahang theklo 25 January 1783 aningkan England adet. Alangli po amen lake Robert William, alangli po lake alangli sai chotiki abang lapente politician. Aphi alanglitum England pen damlo USA along Maryland pu adim. Alangli lapente alangli jirpo Ralph Maher, alanglitum isi a-company alanglitum ingpulo. Labangso a-company lake candle mate mom lapente sabun kaselam a-company alanglitum chengponlo. Hadaksi la William Colgate abang sitame alanglitum along cherapdunlo. Bonsitame labangso a-business ningkan hini vet alanglitum keklempon un, athe alanglitum bangso a-business alanglitum loss choklo. Lapente alanglitum along financial crisis mate tangka kadure ason dokoklo. Laso ajoinesi alanglitum a-company abangke ingkir nangchenglo. William Colgate alangli ningkan 16 vet lang. Alangli chinilo alangli hem financial problem do. Laso ajoksi alangli sitame hem pen alangli barjuilo, alangli sai kachuri dam. Labangso aningkan lake 1804, alangli New York along damlo lapente alangli newspaper along theklonglo sabun kaselam a-factory along monit nanghelang. Lasi alangli hadak damsi, hadak alangli join dunlo, alangli hadak asai choklemdunlo. Alangli hadak dobom un ahut sitame, alangli hadak klembom un ahut sitame, alangli akemang ke lalo je sabun kosonsi keselam pame nangji ma pu alangli charlidun pamelo, langdun pamelo, pangthekdun pamelo. Lapente labangso a-business kosonsi keklempon nangji ma pu lahai charlidun pamelo. Athe alangli sitame methang a-business keklemji aphan alangli akemang do. Lasi alangli lahai kadokave kecheng pen kejut an kechini nangji ason an sitame alangli hadak charli damlo. Ningkan hini klemlo. Labangso ningkan hini klemdundet aphi alangli methang sitame chinilo je alanglitum amethang a-factory kopi apotsi loss chok ma pu. Lapente alangli chinidet aphi alangli amethang arong alangli chedamlo. Amethang a-business kechengji aphan. Lasi ilitum sitame rich dad poor dad along sitame ilitum charlipon longlo. Ilitum kam choklem, sai choklem lake tangka aphan chot kalidet nangji. 1806 aningkan alangli methang sabun a-company alangli selamlo. Bangso a-company alangli bihek adim along pen sitame alangli chengponlo. Lapente alangli bangso a-business mesen pensi alangli ale chepalongponlo. Bonsitame aphi abang alangli heart stroke kelonglok ajoine alangli bangso a-business alangli ajir keding an klempon un-edetlo. Alangli chelanadun pame thekthedetlo, chelangdun pame thekthedetlo. Labangso ajoinesi alangli bangso a-business abangke alangli chilut choklo aphi abangke. Bonsitame alangli aphi keso nangmelo, lapente puthot alangli bangso sai chechengthulo. Lapente alangli aphrang ansosesi alangli ke-success kelongthulo. Alanglitum kechengsi ke sabun, candle mate mom selamponlo, aphi ansi alanglitum so kachingthi a-toothpaste mate Colgate selamponlo. Hako ahut alanglitum keselampon cheng ke lake bong pensi kebipon. Lapente aphi an abangsi alanglitum packaging sitame a-tube pensi non kaike ilitum ke-use bom mate ke-en bom asonsi alanglitum selamponlo. Alangliphan New York along kachethang lake the most dangerous person pusi alangliphan hokponlo. New York along. Athe alangli labangso business pen ale kelong an alangli keduk kelak lapente prekjam prekjam atum aphan alangli rappik. Alangli chengsi ke alangli 10%. Alangli ale kedo-an pen alangli 10% ke alangli Arnam aphan sitame chehodailo. Arnam aphan det lapu kalilo, alangli konatma kerap nangji adim abangke alangli kaike sitame rapdunverlo. 10% pen alangli aphi pabathulo 20%, 20% pen 30%, aphi 40%, 50% an sitame alangli bang aphan mate kenangsot atum aphan alangli rapdunlo. Alangliphan mane jongsi arjulo pulo tangte, kosonsi nangli success retlo pu arjulo pulo tangte alangli chethakdunji ke Arnamsi kadokave ason ta ilitum aphan nangpilo. Laso apotsi ilitum Arnam aphan puthot choro thek nangji pusi alangli thakdundun. Lasi William Colgate alangli ke inut Arnam aphan kroi-o abang. Alangli kaike sitame alangli kelong an ason Arnamsi nangpilo pu alangli chematha pensi alangli puthot bang keduk kelak atum aphan lapente kerap nangji adim sitame alangli rapponbomlo. Laso pen ajoksi alangli inut keplangnei abang sitame alangli cheman longlo. Ilitum alangli kaningje alam chot lapu kali, Ilitum prekjam prekjam akitap alo athui pen charli damte ilitum bangso alam ilitum longponji. Rich Dad Poor Dad along sitame Robert T Kiyosaki alangli pulo bangphan kerap ke kenangsot. Nangli jongsi success ji, nangli jongsi plangji pulo tangte bangphan sitame kerap, bangphan sitame kipi kepajir sitame kenangsot pusi alangli sitame ningjelo. Lachot ta kalilang, ilitum Think and Grow Rich along sitame ilitum aphan nangpachini do, je ilitum kepi sitame ilitum charli nangji pu alam hadak sitame ketok do. Lasi kopi koson ajakong ne neli sitame chinidam un-edetlo, bonsitame arleng kethe atum ang keplang nai nai millionaires atum keningje ke lasonlo je ilitum kipi charli nangji. Neli pina an alo athui neli porhilo, bonsitame labangso alam ke neli pina an kelongpon je ilitum bangphan pivek nangji, rapvek nangji pu alam ke. Alangli 25 March 1857 aningkan alangli bangso apirthe pen alangli che-olo. Lapen det aphi ke alangli somar atumsi alangli business name langponlo. Ilitum kopisi ilitum dak pen charli longlo? Ilitum dak pen charli longlo je bangphan kerap kipi kepajir lake puthot ilitum anong nam chelongthu. Arnam sitame ilitum aphan nangpipo, lapente ilitum ko-an ma bangphan kerap kipi la-an sosisi Arnam sitame ilitum aphan ahirjume nangpipo. Lasi ilitum kadokave sitame ilitum avedet sitame ong-edet sitame asap o-et sitame ilitum bangphan kipi kepajir sitame kenangsot. Lapente ilitum puthot charli dam cholonglo failure di, alanglitum akai along sitame, alanglitum a-business along sitame, alanglitum sitame failure sitame chetonglo. Bonsitame alanglitum give up-e. Lapente ilitum charli ponlonglo, ilitum tangka aphansi keklem nangji kali, ilitum sai keklem kecharliji aphansi ilitum sai sitame klem nangji pusi ilitum charli damlonglo. Lapente ilitum charli damlonglo, tangka aphansi keklem nangji kali, ilitum sai keklem kecharliji aphansi ilitum klem nangji puta ilitum charli damlonglo. Ilitum sitame un-an ke bangphan rappon nang. Neli sitame sonlo kematha, neli bangso channel pen asap o-et le long sitame inut banghini aphan kerapji aphansi chesiklo. Bonsitame neli chininedetlo ko-ansi bangso channel success ji neke. Bonsitame neli kaike sitame bor-ipon bomlo, apor ave neli bangso video keselamji aphan. Bonsitame neli ajo apor che-ensi neli thek an chini an ajakong pen nanglitum aphan nang share pon bomlo. Lasi neli chokche kelele don sitame nanglitum neliphan diya tha. Lapente itum kaprek kaprek a-video along itum puthot chetong thu bom nang. Ning chelo ilitum eson ma soni ma mesen ason ilitum bangso video pen charli longlo pusi neli ning thelo. Lasi puthot chetong thu nang, dome thakme, kardom.